Ашшӗ-амӑшӗн тимлӗхӗсӗр юлнӑ ачасем хушшинче йӗркене пӑсакан сахал мар. Аслисем эрех ӗҫсе тӗпренчӗкӗсем пирки манаҫҫӗ-и е укҫа ӗҫлесе илес тӗллевпе урӑх хулана тухса каяҫҫӗ-и, ывӑл-хӗрне ырӑпа усала вӗрентекен ҫук. Кун пек йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ачасене тӳрленме май параҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ ачасене вӑхӑтлӑха вырнаҫтаракан центрта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Тӑхӑр ҫулти Петя кунта иккӗмӗш хут лекнӗ ӗнтӗ, икӗ хутӗнче те вӑрланӑшӑн. Вӑл ытти ачасем пекех выляма, чупма юратать. Килте ӗҫ тӑвассинчен, кӗнеке вулассинчен вара пӑрӑнасшӑн. Йӗрке пӑсакансене вӑхӑтлӑха вырнаҫтармалли центрта та акӑ ачасемпе шашкӑлла выляма, урамра уҫӑлса ҫӳреме килӗштерет. Кунти вӗрентекенсем ӑна спортпа туслаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кичемленсе ларма вӑхӑт ҫук пулин те арҫын ача килне каясшӑн. Центра урӑх таврӑнмастӑп тет вӑл. Кунта йӗркене пӑснӑ 7-18 ҫулсенчи ачасем лекеҫҫӗ. Ытларахӑшӗ вӑрланӑ, кама та пулин хӗненӗ е административлӑ йӗркене пӑснӑ. Кӑҫалхи вунӑ уйӑхра центрта 105 ҫамрӑк юсаннӑ. Пурин пирки те йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьерен теме ҫук. Анчах пурне те ашшӗ-амӑшӗн тимлӗхӗ ҫитмест. Центрта мӗншӗн ача ҫак ҫул ҫине тӑнине тӗпчесе пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе психологсем, воспитательсем, наркологсемпе психиатрсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян центрта ултӑ ача пурӑнать. Хӑшӗ-пӗри тен ку ытла ҫӑмӑл айӑплав тейӗ. Специалистсем вара тимӗр решеткесемпе ҫӑрасем ачасен психикине амантма пултараҫҫӗ теҫҫӗ. Тепӗр чухне вӗсене урӑхла та пурӑнма май пуррине кӑтартса памалла ҫеҫ.